Waggur ur ɛdilen ara. Akalendrier-agi netta d waggur ur yeɛdil ara. Netta d waggur. Netta d waggur ur ɛdilen ara, axaṭer aggur ilul, dagi mazal ur ilul ara. Tma wala aggur ilul. Axaṭer d tamɣart i d-yenna, ma testeqsi, nniɣ-as ula ara testeqsiɣ, wala xaṭer ruḥ, wala aggur, dagi mazal d le 30. Normalement, ilaq ass-agi ara ilal. Di ddin akkagi, di ddin f Lmeɣreb, mi nitni ɣef 12 n deg yiḍ ara ibeddel. Aggur, ur nessin ara, steqsan i sin. Ṣaḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ass-agi s lidn-ik a Ṛebbi ad d-nemmeslay ɣef uḥric wis tlata i d-newwi ddurt iɛeddan ɣef rriba di tmurt n yinselmen. Nefka-d udmawen-is, nefka-d anamek-ines. Ad d-nɛiwed kan akkagi fi ɛuǧala d acu-t rriba, mbeɛd ad nekcem di kra les détails d-yeggran ur d-nemmeslay ara ddurt iɛeddan. Nenna-d yakan belli rriba yesɛa sin wudmawen. Yesɛa yiwen wudem umi isemma Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam riba n-nasi'a. Yella yiwen wudem nniḍen neqqar-as riba al-fadl. D acu d riba al-fadl-agi? Ihi mxalafen deg-s imusnawen n yinselmen, yeɛni lɛulama n ddin. Riba al-fadl d zzyada. Ad k-id-reḍleɣ iṣurdiyen bi zzyada. Ad k-id-reḍleɣ iṣurdiyen, i d-terreḍ zzyada. Riba n-nasi'a, ad k-id-reḍleɣ iṣurdiyen, meɛna ad mtafaqeɣ yid-k ɣef ddili. Ad mtafaqeɣ yid-k ɣef ddili, ma yella yewweḍ-d ddili-nni, ur d-terriḍ ara iṣurdiyen-iw, ad tali umbeɛd le pourcentage. Winna, ad yuɣal ccɣel exploitation, akkagi i yeḍra zik di lǧahiliya. Zik, yella akkagi i yebda, ad iruḥ ad d-yerḍel ɣur-k idrimen, voilà, ad ak-id-fkeɣ tant, melmi ara yi-ten-id-terreḍ, akka ccher, meɛna ma ur k-d-wjiden ara akka ccher, ad txellṣeḍ zzyada, les pénalités. Wagina d rriba, yeɛni ḥukmen wa qeṭɛen. Wagi d ṣṣuwar-ines ɛumumen. Nefka-d kan akkagi kra n tmuɣli ɛla lɛumum, tamuɣli s umata, belli yesɛa sin wudmawen. Yella wudem ad k-id-fkeɣ iṣurdiyen d'avance, nemsefham belli d zzyada. Yella wayeḍ ad k-d-fkeɣ, meɛna d anda ara k-ttendiɣ. D taquract ad k-ttendiɣ, melmi k-teṭṭef, teṭṭef-ik, yezmer daɣen ur k-tettaṭṭaf ara. Udem-agi amezwaru d-fkiɣ am wid ara iruḥen ad d-ikru iṣurdiyen d lekra, d lekra ad ten-id-ikru, llan akkagi tura, llan les bureaux yessekrawen iṣurdiyen. Neɣ ad ruḥeɣ ad k-d-fkeɣ iṣurdiyen, ad k-iniɣ rḍel-iyi-d 100000 neɣ 200000 neɣ ma yehwa-yas 1 dinar. Azekka ad k-ten-id-rreɣ neɣ srazekka ad k-ten-id-rreɣ, yewweḍ-d uzekka-nni ur k-ten-id-rriɣ ara neɣ ur ssawḍeɣ ara i wakken ad k-ten-id-rreɣ, i d-tḍelbeḍ zzyada neɣ ad tettavansiḍ. Ad d-iniɣ chaque jour tura c'est le prix weḥd-s. Donc sya ar ccher ma yella 100000 ad uɣalent 300000 neɣ plus. Wagina i d udem ɛla lɛumum n rriba. Meɛna nemmeslay-d ciṭuḥ ddurt iɛeddan belli yella umyarad gar rriba zdat n wedrim akked ssilaɛ u lxadamat. Nenna-d belli idrimen llan deg-sen rriba di temsalt n wedrim, meɛna di temsalt n ssilaɛ neɣ lxadamat, les services neɣ sselɛat, ulac deg-s rriba. Am wakken ara d-fkeɣ, fkeɣ-d yiwen exemple, neɣ d am win ara iruḥen i wakken ad d-yaɣ axxam ar la banque, neɣ i wakken ad iruḥ ad d-yaɣ takeṛṛust, s ddaf awal-agi ad d-yaɣ, d lbiɛ ara d-yaɣ, mačči d areṭṭal ara d-yerḍel. Axaṭer ma yella ad ak-yini ad ruḥeɣ ad d-reḍleɣ, neɣ ad as-id-reḍlen, xas isem-is akkagi sufella d areṭṭal, meɛna lmuɛamala i d ṣṣeḥ. Fkiɣ-d yiwen umedya neɣ yiwen l'exemple, nniɣ-d am tqerɛet n waman, am tqerɛet n ccrab deg-s aman. Taqerɛet-nni n ccrab ur tewwi ur terri, ur tesɛi ḥetta lmeɛna. Mi muqel d acu yellan zdaxel tqerɛet-nni, asku d leḥlal neɣ d leḥram. Nefs cci ɣer lmuɛamalat iṣurdiyen neɣ ssilaɛ u lxadamat yellan gar yimdanen. Nniɣ-d am akken ara truḥeḍ ɣer la banque, ad s-d-reḍlen iṣurdiyen, nitni mačči d areṭṭal ara k-id-reḍlen, d lbiɛ ara k-id-zzenzen taɣawsa. Donc, deg wudem-nni ur yelli ara deg-s rriba. Maɛlic, nezmer ad nessefruri ciṭuḥ. Ilaq ad neḥṣu d'abord tura d acu i d leḥkem n lxedma akked les banques. Mi ara d-iniɣ lxedma d les banques, tesɛa aller, tesɛa retour, tesɛa va-et-vient. Udem amezwaru ad serseɣ deg-s iṣurdiyen-iw, ad ten-sserseɣ, ad yi-fken fell-asen lpursuntaj. Ad neḥṣu belli ccɣel-agi yella. Ad ruḥeɣ ad serseɣ idrimen-iw di lkunt, une année, neɣ 2 ans, neɣ ɛla ḥsab temxalaf gar la banque d tayeḍ, ur ttafeɣ ara la somme-nni serseɣ akken ara d-afeɣ, ad d-afeɣ tella zzyada deg-s. Donc, wagi qqaren-as ɣur-sen lfawaid. Nniɣ-d d lɛeks n larbaḥ. Nniɣ-t-id ddurt iɛeddan, belli larbaḥ d idrimen ad d-yasen s lxedma neɣ s leɛtab. Ma lfawaid d idrimen ad d-yasen s yiḍes, mebla leɛtab. Donc, wagi ssebban-as nitni lfawaid neɣ s trumit les intérêts. Tis snat, mi ara ruḥeɣ ad d-reḍleɣ ɣer ɣur-s neɣ ad d-aɣeɣ ɣer ɣur-s, automatiquement teḍleb deg-i lfayda. Donc, txeddem lfayda aller-retour. Nettat daɣen i la banque tsemma-yas lfayda. Donc, wagina i d udem, ɛla lɛumum, wa ɛlikum salam, d udem s umata ɣef la banque d acu-tt. Tanqiḍt yellan ahem deg-s, la banque-agi di zzman n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, bac ad tt-issiḥlel neɣ ad tt-isseḥrem, ur tegzisti wara. Ur telli ara la banque di zzman-nni n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam, akken ad ɣ-d-yili d leḥlal neɣ d leḥram i wakken ad temɛamalem d la banque. Donc, tagina d nuqṭat linṭilaq. Neɣ d tagi d tanqiḍt ideg ara nebnu timuɣliwin-nneɣ, neɣ asefruri-nneɣ i temsal n rriba. Tura, nunfant-d deg-s, tagi qqaren-as ṣṣuwar lmustaḥdata. D lxadamat i d-tettak la société, neɣ i d-tettak i lmujtamaɛ, i d-tettak i tmetti, tettak-d mejmuɛa min lxadamat. Fkiɣ-d l'exemple, neɣ am akka ara d l'agence immobilière, ad ruḥeɣ ɣer l'agence immobilière, mačči d axxam ara, d idrimen ara yi-d-terḍel, d lbiɛ ara yi-d-tezzenz. Mais ad tawi lfayda-s. La même chose la banque. Ad ruḥeɣ ɣer l'agence immobilière, win yettḥewwisen ad yessekru axxam, ad iruḥ ɣer l'agence, win yettḥewwisen ad yezzenz, ad iruḥ ɣer l'agence. Nekkini ma ttqellibeɣ daɣen ad d-kruɣ, ad ruḥeɣ ɣer l'agence, ma ttqellibeɣ i wakken ad d-aɣeɣ, ad ruḥeɣ ɣer l'agence. Kif kif. L'agence-nni automatiquement tesɛa pourcentage n ttawil. Tesɛa pourcentage n ttawil. Wi yemxalaf gar uxxam d wayeḍ. Yemxalaf. S lmitr carré tḥetteb. S lmitr carré. Qal, par exemple, chaque mètre carré d awa fell-as 700 alef, neɣ d awa fell-as 1 milyun. Kif kif, akal. Kif kif, iguraj, ikeryas, et cetera. Yeɛni, d lxadamat ɛṣriya tennulfa-d di tudert-nneɣ i wakken ad tfasiliti lecɣal, i wakken ad tessishel lecɣal i yimdanen. U yeggra-d di yiwen lweqt, yezmer ara bnadem i wakken ur yettemɛamal ara d la banque. Donc, udem-agi mačči kan ḥlal, bal meṭlub. Yettwaṭleb i wakken ad nemɛamal d la banque, neɣ ad nemɛamal d la poste, neɣ lmu'assasat lmaliya, axaṭer-nni neḥwaǧ-itt. Idan, lḥukm bac ad sserseɣ iṣurdiyen-iw di la banque yeǧuz. Ad sserseɣ iṣurdiyen-iw di lbanka yeǧuz. Ad ten-ffreɣ ɣer ɣur-sen, ǧayez. Ad xellṣeɣ la taxe-nni bac i ṭṭfen iṣurdiyen-iw, neɣ bac ad t-lɛas, neɣ bac i d-zzenzen ccak-nni, neɣ la carte magnétique-nni, yeǧuz. Wakadalika, lerbaḥ mi ara d-afeɣ zdaxel, tura dagi yemxalaf. Yemxalaf. Dagina, iṣurdiyen ara d-afeḍ dinna, ruḥen dagi yimnuda, wid yettnadin i temsal-agi, ruḥen ɣef sin lmadahib, neɣ ɣef sin iberdan, llan wid i d-yennan iǧuz, llan wid i d-yennan ur iǧuz ara. Win yebɣan yaxed belyasir, llan wid i d-yeftan iǧuz, win yebɣan yaxed akken nniḍen ur yeṭṭem'an ara wul-is, daɣen, lahu dalik. Yeɛni wul-is ur yertaḥ ara i lmuɛamala-agi neɣ i ccɣel-agi, pas de problème. Walakin fi ɛumumiha tǧuz. Nniɣ-d acu d lmeɛna-s, tesɛa ma yella abeɛda d l'investissement. Axaṭer mi ara truḥeḍ, imxalaf mbeɛd, la yiwen ad k-d-ipoze la question, ad k-yini, tara, par exemple, tinvestit deg wayen yellan d leḥram. Tura ma yella temtafaqeḍ yid-s si tazwara, ad truḥeḍ ad testeniḍ yid-s lkunṭra. Gar ad tinvestiḍ di l'usine n ccrab, din ikcem-d leḥram. Neɣ temtafaqeḍ yid-s, testenyaḍ yid-s lkunṭra, gar ad ɣ-d-terḍleḍ iṣurdiyen-agi, nekkni ad ninvesti, mbeɛd berra, ad d-nessekcem lfaydat, neɣ lerbaḥ, les gains, ad nefraq ɛla ḥsab ṣurdi-nni i d-tserseḍ. Dagi lmuɛamala-agi tis snat teǧuz. Ma d agella, ma d agella ur temtafaqeḍ ara ɣef wacu tinvesti, ɛumumen, les banques ur ttinvestint ara di lecɣal-agi timecṭuḥin. La banque, mačči meɛna-s mi tserseḍ 2 d'euros din ad truḥ ad tinvesti di ccrab. Non. Généralement, les banques xeddment les bâtiments, igaraǧen, tikeryas, akal, tettmewwil, tettfinansi les projets publics. Par exemple, yiwen yewwi-d l'ANSEJ, yiwen yebɣa ad yexdem abrid, par exemple, d ccarikat, tettfinansi ccarikat-agi timeqqranin, tid ixeddmen iberdan, tid ara ixedmen le port, tid ara ixedmen, par exemple, abrid n tmacint, yeɛni d les projets publics. Ad d-xelqen s-yes les postes d'emploi, acḥal imdanen ara ixedmen. Ad d-rnun tis snat, ad sḥerken iṣurdiyen, ad uɣalen d lxedma, ad tuɣal lxedma ad tleḥḥu. Donc, mbeɛd, les usines ad xedmen wid iznuzuyen, par exemple, les matériaux de construction. Ad xedmen. U tis snat, les jeunes ad xedmen, les bureaux d'études ad xedmen. Donc, tkeryiḍ-d yiwen n nnacaṭ istitmari, aṭas ara icerken deg-s, u en même temps, ad tesfayda s-yes tmetti, neɣ ad tesfayda s-yes la société. Deg wannect-agi ur yelli ḥetta leḥram. Au contraire, d leḥlal à 200%. Mačči kan à 100%, à 200%. Tineggura-agi, nunfant-d wayen umi neqqar ccababik. Wa ɛlikum ssalam. Ccababik al-islami, les guichets islamiques di les banques publiques. Dagi ɣur-neɣ di l'Algérie, abɛad. Ad truḥeḍ, par exemple, à la BEA, la Banque Extérieure d'Algérie. D tagi ɣriɣ fell-as, yeɛni, tɛemmeqeɣ di ccɣel-agi. Ad truḥeḍ ar ɣur-s, ad tafeḍ tesɛa nnafida islamiyya. Nnafida islamiyya-nni tesɛa lqanun weḥd-s. Yeffeɣ dans 2020, lqanun ccababik al-islami. Yeffeɣ normalement le 15 mars 2020. Tesɛa lqanun weḥd-s. Tesɛa ccuruṭ-ines weḥd-s, yeɛni ccuruṭ amek ara d-tekcem iṣurdiyen deg yimdanen, amek ara tanvisti, anda ara tanvisti, l'arbaḥ, tesɛa rebɛa n ṣṣiyaɣ i yellan ttwassnent di lfiqh al-islami. Umbeɛd développin-tent yimdanen. Tamezwarut, ṣṣura tamezwarut ad d-nini lmurabaḥa. Lmurabaḥa d lḥaǧa, d taɣawsa, d lbiɛ wa ccra, d lkumirs. Lmurabaḥa d lkumirs, ad d-aɣeɣ lmuṣḥef-agi-ni, yettnuzu 50000 par exemple, nekkini ad ruḥeɣ ad s-ɛiwdeɣ s 100000, maximum s 100000. Ma yeddipasi 100000 ad yuɣal ccɣel nniḍen, ad yuɣal d leḥram. Ma yeddipasi nnefs n ssuma-ines. Wagi qqar-as lmurabaḥa, ad truḥ ad taɣ axxam d lbiɛ, ad tɛiwed ad k-t-id-tzenz, ad k-tini ad awiɣ deg-k lfayda, ad yuɣal tesɛa hamic ribḥ, d ladan a ccix. Ih, tfeḍli. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ihi, aytmaten, ad nkemmel anda d-newweḍ, nenna-d belli yella wudem amezwaru i tesɛa, qqaren-as taɛraft lmurabaḥa. Lmurabaḥa-agi-nni, nniɣ-d d lbiɛ ara d-taɣ taɣawsa, d axxam neɣ d takeṛṛust, neɣ d ayen yebɣun yili, d agaṛaj, d akal, neɣ d l'électroménager, neɣ d l'immeuble, i wakken ad sen-tɛiwed lbiɛ, ad tawi deg-sen pourcentage n lfayda. D ttjara ḥlal à 200%. U nniɣ-d belli lqanun i d-iffɣen deg-s, lqanun i tt-yettjirin, le guichet islamique, ur yesɛi ḥetta ɛalaqa akked rriba. Aucune relation akked rriba. Donc, win yebɣan ad ixdem l'opération-agi yid-s, ad iruḥ s tuqemca n wallen, ur yettagad ara, kullec ḥlal. Tis snat tesɛa lmucaraka. D acu lmucaraka-agi? Tesɛa sin wudmawen. Udem amezwaru, ad ruḥeɣ ɣer ɣur-s nekkini ar lgici-agi, ad s-iniɣ bɣiɣ ad aɣeɣ axxam. Mačči i d-reḍleḍ, axaṭer ccibak lislami-agi, neɣ lgici-agi, ur k-d-ittak ara iṣurdiyen, ur yetterḍal ara idrimen, ur k-d-ittversi ara daɣen ɣer lkunti, ur k-d-ittak ara ccak. Ad s-iniɣ voilà, ḥwaǧeɣ axxam, ih, pas de problème. Acu n uxxam i tebɣiḍ? Bɣiɣ-t, par exemple, deg Ɛeẓẓugen, neɣ di Tizi Wezzu, neɣ di Friḥa, neɣ di Alger, anda yebɣu yili, ad k-yini pas de problème. Ɛla ḥsab lqanun di tjirin, zdaxel la wilaya de Tizi Wezzu, ad k-yini voilà, ata, xtir axxam i k-yehwan, acu ara nexdem? Ad t-id-necrek nekk yid-k uxxam-agi. Ad t-necrek. Acḥal i tzemreḍ ad d-tefkeḍ kečči? Ass-a, akken i zemreɣ ad d-fkeɣ, akken ilaq lminimum ay d-tefkeḍ 10%. Lminimum, ar ɣur-sen ay d-tefkeḍ 10% la somme n uxxam-agi. Par exemple, ma yella yeswa melyar, ilaq ad yi-d-tefkeḍ 100 melyun. Akken i d-tefkeḍ 100 melyun, tzemreḍ ad d-tefkeḍ plus, lmerḥba. Tzemreḍ ad d-tefkeḍ 40, 50, 50%, y a pas de problème, ad t-id-necrek nekk yid-k uxxam-agi. Ad yuɣal d lmuɛamala tamezwarut, ccaraka. Après, d acu ara texdem? Udem wis sin, ad k-tini tebɣiḍ ad k-t-zzenzeɣ. Ad k-zzenzeɣ lḥiṣṣa-inu deg-s, sɛiɣ amur-iw deg-s, ad k-t-zzenzeɣ, ad awiɣ deg-s lfayda. Nuɣ-it-id nekk uxxam-agi, nekk yid-k, nuɣ-it-id 100 milyar. Nekkini ternuḍ 50 melyun, ay ternuḍ plus neɣ ɛla ḥseb. Dagi daɣen tesɛa lqanun-ines, ɛla ḥseb lpursentaj-ines. Donc dagi daɣen iǧuz, parce que d lḥeqq-iw ad k-t-zzenzeɣ. Necrek nekk yid-k takeṛṛust. Akken ay ak-fkeɣ lḥeqq-iw. Ad k-zzenzeɣ lḥeqq-iw, ad tuɣal d ayla-k, nruḥ ad k-tt-id-bariɣ ɣef yisem-ik. Di zzman n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Sidna Ɛutman ad iɛu Ṛebbi fell-as, i meɛruf fell-as yuɣ lbir, icrek netta d wuday lbir deg waman. Akka mbeɛd asmi yettseddiq netta aman yettmuddu-ten baṭel, udayen iznuzuy-iten d lbiɛ, dɣa udayen yeṭṭalay am akken ad ifiyet, yenna-as: "Yak zzenzeɣ i lḥeqq-iw, yak ak zzenzeɣ lḥeqq." Dagi-nni d udem wis sin. Udem nniḍen i ten-icerken irkelli, ad k-t-id-yezzenz complètement. Akka t-id-aɣeɣ, ad ɛiwdeɣ ad k-t-zzenzeɣ, bhamic rrbeḥ. Llan kra i t-yesḥarmen en quelque sorte, zeɛma wagi d radio-trottoir, ur d-mmeslayen ara fell-as lɛulama, neɣ wid yeɣran, neɣ wid iqerḥen iqerray-nsen, d lehdur n lqahwi. Di lehdur n lqahwi, acu heddren, ad k-yini ur iǧuz ara, ad s-tiniḍ aɣ-iyi-d axxam-ihin. Ma kac menha ur iǧuz ara tagi. Ma kac menha iṭlaqen di ccreɛ. Zeɛma nitni di lmefhum-nsen, ilaq ad tili tuɣit. Bi Ṛebbikum ad d-nbesseḍ ccɣel. Ad d-nbesseḍ ccɣel. Ar tudert n la supérette zdat-neɣ dagi. La supérette zdat-neɣ. Ruḥeɣ nekk ar ɣur-s ad d-aɣeɣ pain de mie, ini-d ur t-xeddmeɣ ara. Ayɣer ur t-xeddmeɣ? Nekk axaṭer ur yettnuzu ara, yernu rapide ixeṣṣer. Ad d-aɣeɣ ayen ara zzenzeɣ, ayen ara yelḥun, ad t-id-aɣeɣ. Ma yella ṭṭalaben-t-id lɣaci, ad ruḥeɣ ad t-id-aɣeɣ. Par exemple, ad ruḥeɣ ɣer wanda nniḍen, ad t-id-aɣeɣ, des fois disponible, parce que yettnuzu-yas, mbeɛd yettaɣ-it-id. La même chose la banque. Ad d-aɣ ayen ara yenzen, ur tettaɣ ara ayen ur yettnuzun ara. Donc, akini ma iɛǧeb-ik ccɣel-ik, ad truḥ ad taɣ, ad truḥ ad taɣ, ad yuɣal ɣef yisem-is, ṣṣiɣa s-d-icreḍ ccreɛ-agi, ilaq ad tili temlikiya. Ilaq ad yetzenz ayla-s. Ad truḥ ad t-id-taɣ ɣef Ccix Meqqran neɣ ɣef Si Ṭaher, tuɣ-it-id, dayen, terrigel-ik, ccɣel d aṣurdi-inek, kaɛen Rebbi, ad d-yeqqim leḥsab gar-i yid-s tura. Ay ak-zzenzeɣ, ad awiɣ deg-s. Ṣṣura-agi teǧuz ǧumlatan wa tefṣil. Tagi, udem wis sin isem-is lmucaraka. U 10%-nni yekki-d deg la somme n uxxam-nni, yekki-d deg-s. Kina, par exemple, yak fkiɣ lḥeqq-iw, gal, ak tzenzeɣ s 100 melyun. Kkes-d 10%-nni tesɛiḍ akken 100 melyun-nni, kkes-iten-id deg la somme-agi, kkes-iten-id. Donc wagina d udem yeǧuz cerɛen, ay acek-it, igerrez, iwenneɛ. Taneqqiḍt tis tlata d lmuḍaraba. Lmuḍaraba-yagina nessefhem-it-id yakan, nbesṭ-it-id, nenna-d yakan, yella bab n wedrim, yella bab n lxibra. Win yesɛan l'expérience, neɣ win yeɣran. Fkiɣ-d l'exemple am rebɛa n les jeunes dagi gar-aneɣ, yeɣra di lǧamiɛa, yeɣra l'économie, neɣ yeɣra le commerce, yeɣra. Yeffeɣ-d, netta Allah ibarek, jeune, yezmer ad yexdem, yesɛa l'énergie n lxedma, mazal l'avenir ad t-tettraǧu. Au même temps, mkewwen, tesseɣri-t-id l'université, tefka-as-d ayennat, au même temps yesɛa l'énergie, yezmer ad iɣer, et cetera. Nekkini d afellaḥ, sɛiɣ, pauvre avec beaucoup d'argent, akken i s-yenna ufelsafi-nni, ay ak-fkeɣ iṣurdiyen-iw ad nexdem, ad necrek dagi. Mbeɛd nekkarin d am akken d les comptes, axaṭer nni tdévelopper teswiɛt, qqaren-asen ḥisabat l-istithmar, d les comptes d'investissement. D acu d le compte d'investissement? Efk-d iṣurdiyen-ik, wayeḍ ad d-yefk iṣurdiyen-is, ras lmal muxtaliṭ. D ras lmal ixelḍen, ad truḥ ad tinvesti فيما أحله الله. Daɣen ad ɛiwdeɣ ad d-smektiɣ, daymen l'investissement tura lqanun n Lezzayer, les guichets islamiques, yinterdit akk les banques ad tinvesti deg wayen yellan d leḥram. Ad d-importi, par exemple, aksum uḥelluf, ad d-importi ccrab, ad tinvesti di ccrab. Tigad-agi xas kkes aɣbel. Ulac-itent, mačči ulac-itent, interdit-tent-id même lqanun yettjiri les banques neɣ les guichets islamiques-agi, i wakken bnadem, neɣ i wakken le guichet islamique ad truḥ zeɛma ad k-tkellex. Ur k-tkellix ara. Donc, ad neḥṣu daɣen tanqiḍt tis snat deg-s, tesɛa yiwen n ccerṭ, ad nruḥ ad ninvesti yid-k di le projet-agi. Ma nerbeḥ, aql-aɣ nerbeḥ i sin yid-neɣ. Ma d agla yexṣer le projet-agi, nexṣer i sin yid-neɣ. Tagi d lɛeks n ṣṣura n les crédits classiques. Ma terbeḥ, ad terbeḥ yid-s, ma texṣer, kečč trebḥeḍ. Dagi, yeɛni, i d le crédit classique. Ad d-mmektiɣ yiwet n tenqiḍt très importante. La très importante tettuɣ-tt. Yeɛni, gar les opérations-agi-ni. Maɛlic, ma nemmekta-tt-id. Bon, d l'aya lqur'aniya. D'accord, Racid, rnu dqiqa. D l'aya lqur'aniya, anda d-yebder Sidi Ṛebbi, أحل الله البيع وحرم الربا. Melmi tt-id-yebder? Af yiles seg wudayen i d-yennan, إنما البيع مثل الربا. Yerra-d fell-asen d tiririt Sidi Ṛebbi, أحل الله البيع وحرم الربا. Sidi Ṛebbi yessaḥel-d ad tezzenzeḍ, ameɛna yesḥerrem-d rriba. D acu d rriba? D le contraire n lbayɛ. Muɛamala ɛeksiya. Lbayɛ ḥlal, rriba ḥram. Umbeɛd d le contraire. D acu d rriba? D le contraire n lbayɛ. Axaṭer ma kecmeɣ, en réalité, zdaxel n rriba ulac acu ara yelḥun. D rrukud ara yeḍrun, même di tmura nniḍen ur yettamnen ara s lislam, en réalité ur sexdamen ara mliḥ rriba. Axaṭer niḥṣan, kulci ad ibluki. Kulci ad ibluki. L'investissement ibluki, les entreprises ur leḥḥunt ara, ixeddamen ur xeddmen ara, yeɛni kullec ad ibluki, u sya, ncallah, ar ddurt d-iteddun ad d-nefk amek zeɛma ara yili yebluki ccɣel-agi. Donc, lḥikma min teḥrim rriba, aṭas n leḥkam, lḥikam i yellan deg-s. Tamezwarut, ilɣa rrukud liqtiṣadi lilmujtamaɛ. Sidi Ṛebbi yebɣa wakken ad tili lḥarakiyat n lamwal. وأمر لكي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. Sidi Ṛebbi yefka-d idrimen, ay obligé wakken ad ḥerken. Ad dawaren, medden ad xedmen, medden ad sfayden, idrimen ad d-awin wiyaḍ. Tis snat, i wakken ad yeḥbes l'exploitation n lɣaci, nenna-d di lǧahiliya amek d-tebda, yettexploiti lɛebd aẓawali neɣ igellil, ad t-exploiti. Ad k-id-fkeɣ iṣurdiyen, ad d-yezzi ccher, ur tezmireḍ ara ad txellṣeḍ, ad k-kkseɣ mmi-k, ad k-kkseɣ tameṭṭut-ik, ad k-kkseɣ axxam-ik, tedduḍ ɣer zdat. Mais généralement tura, bac ad k-tfinansi la banque, ilaq ad tetudyi akk liḥala-inek. Ma tzemreḍ ad terreḍ akridi, ma tcukk-ik, 0,01% ur k-ttakk ara akridi. Donc, iwumi tettak, ur d-yezmer ad rren. Donc, dagi, تحقق ccerṭ wis sin. Ccerṭ wis tlata, العمل والاستثمار. I wakken lxedma ad telḥu. Axaṭer, nniɣ-t-id di tazwara n dders, d acu ara yilin, ma k-id-tefk iṣurdiyen, ad tawi lfayda, ma ara s-tefkeḍ iṣurdiyen, ad k-id-tefk lfayda. Donc, annect-en akk d lxedma i ileḥḥun, ncallah. ccubha ad tili zalet. Teggra-d tenqiḍt nniḍen, d ayen ur ɣ-d-yettkafi wara lweqt, ma semḥeɣ tagnit, si Rebbi ad d-nemmeslay fell-as, ayen yeɛnan l'ANSEJ neɣ l'ANGEM. Axi Rebbi d ubrid n lewqama, d ubrid n ddama, axi Rebbi dunya wal axira, وما ذلك على الله بعزيز، آمين، والحمد لله رب العالمين.